vent du roc serpente resserré. Les filets font de longs treillis sur les maisons. Tous les coins à la mer, fermant les horizons, fait trembler sur les murs une bande azurée. La bonne odeur de l'eau monte avec la marée. Des hommes dont le cœur brave en toute saison, l'océan, qui jamais ne donne ses raisons, passe, les côtes aux mains et la tête assurée. Parfois, par une porte entr'ouverte, on peut voir, auprès du vieux bahut luisant de chêne noir, le berceau d'un petit qui ne fait que de naître, et que berce d'un bruit mélancolique et lent, dans l'ombre triste, loin de la seule fenêtre, l'aïeul au coin de l'âtre, immobile et filant. Les sardinières, quand le travail s'arrête et quand finit le jour, l'obscur logis s'éclaire et la vitre étincelle. Vers l'âtre où le souci des mères les appelle, elles pressent le pas et hâtent le retour. Le court fichu de laine alourdit le contour du sein, et l'on voit mal laquelle est la plus belle. Mais l'égale blancheur des coiffes sans dentelle leur donne un air claustral irritant pour l'amour. Les yeux clairs comme l'eau des vagues vous regardent, les petites à vous sourire se hasardent, et courent en mordant de gros morceaux de pain, et, se tenant la main comme un cortège antique, les grandes font, au choc d'un pas lourd et rustique, claquer sur le pavé leurs sabots de sapin. Le lavoir, une source descend de la roche brunie. Les filles de plomard viennent laver au bas, où qu'au vif des battoirs se mêle le fracas, que fait le flot, et c'est une forte harmonie. Comme devant l'autel sur la dalle bénie, à genoux sur le roc, les pieds nus et nus bras, les filles aux yeux clairs ne vous regardent pas, et leur visage est pur comme la mer unie. Lui en long filet parmi les galets blancs, la source fait un doux bruit de grelots tremblants, que l'océan bientôt étouffe sous sa lame. Et les femmes qui sont la grâce du tableau se penchent, laissant mordre au matin qui s'enflamme, les beaux bras ruisselants de gouttelettes d'eau. Fileuse, pure et blanche au reflet du grand soleil couchant, comme dans les tableaux la Vierge agenouillée, elle hâte du doigt la lente quenouillée, l'œil pensif et la tête avec grâce penchant. Près d'elle son chien dort, grandeur et point méchant, tordant les taupes blondes à mesure mouillée. Elle jette à la lande, à la sourde feuillée, des arbres, la douceur extrême de son chant. C'est un vieil air traînant, mélancolique, vague, qui fait songer aux voix mourantes de la vague et répète le rythme en des couplets très lents. Une obscure chanson, sans doute une légende, qu'autant des soirs anciens chantaient dans cette lande, des bergères aussi, mortes depuis 1000 ans.
soviétique, comme un fond d'outre-mer de vieux maître allemand. L'azur uni des flots encadre son visage, et parmi l'âpreté du rude paysage, l'enfant épanouit son corps frêle et charmant. Le regard plein de vie, ouvert naïvement, semble un ciel de printemps où la lumière nage. La lèvre un peu serrée et fine pour son âge, se ferme dans un grave et court étonnement. Sa grosse coiffe autour de sa tête vermeille lui donne l'air plaisant d'une petite vieille, dont le nez serait rose et les cheveux au vent. En long fichu pareil à celui des grands-mères, elle saute à cœur joie, et les vagues amères posent sur ses pieds nus leurs froids baisers mouvants. Fontaine. Les femmes lentement descendent le chemin et s'arrêtent au bord de la margelle usée. Sur leur tête, la cruche en argile posée demeure droite et tremble à peine dans la main. Le plaintif océan, d'où monte un râle humain, jette au pire du quai son âme érosée. Elle regarde l'eau, car la lame apaisée peut grossir et l'âme est en mer jusqu'à demain. Un geste harmonieux, comme le col d'un cygne, élevant l'un des bras, en arrondit la ligne, et laisse mollement le grès rose osciller. Ces femmes ont marché sur la terre biblique, et plus tard, Phidias les fit étinceler, blanches sur les frontons de marbre pentélique. La lande. La ligne impérieuse et fauve de la lande change d'aspect et forme au-dessus du flot clair un golfe harmonieux de verdure. Dans l'air court un parfum mêlé d'algues et de lavande. Des barques de pêcheurs semblent en longues bandes un vol silencieux de blancs oiseaux de mer. Tout est calme. Le vent retient son souffle amer. Et la lune au couchant se lève toute grande. C'est ici-là que sont les paradis charmants. Un tout petit ruisseau sous les saules dormants cause, malgré le bruit de l'océan farouche. Loin de ces purs coteaux jusqu'à l'aube oubliée, la lumière fuyant, frissonnante se couche, vague orient des mers qui roulent sous nos pieds. La bénédiction de l'abbé. Pendant qu'au loin la grave et lente sonnerie, des cloches se répand, pareil aux chants pieux, portant les saints de bois et les eaux précieux, la procession va, se développe et prie. Les bannières d'abord, presque sans broderie, puis, entourant le des pauvres et religieux, les filles du pays, blanches, baissant les yeux, et murmurant une hymne à la Vierge Marie. Et derrière le cœur des livides d'Armor, viennent silencieux plus grave encore, les vieux hommes bretons aux longues chevelures, et les femmes au cœur vaillant, au regard bleu, qui suivent du logis les fuyantes voilures, douces à leur époux et croyantes en Dieu. Thank you.
petite maison. La porte encore fermée, les fenêtres closes. À peine la maison sort des taillis couverts. Le paysage exquis borne cet univers où l'on rêve, oublieux des effets et des causes. Le gai matin qui rit dans la fraîcheur des choses, aussitôt réveillé, frappe au contrevent vert. Les automnes cléments, les tièdes hivers, y mêlent le parfum des blancs myrtes aux roses. C'est là qu'il faudrait vivre au temps du mois de mai. Heureux du grand soleil, le cœur bon d'être aimé, causant à deux durant les jours pleins de lumière. Aucun art n'embellit la petite maison. Rien n'en trouble la paix. C'est presque une chaumière. Et la vieille romance avait pourtant raison. Derrière les brouillards blancs comme une fumée, la lune, ayant dormi qui se souvient du jour, me sourit et sa flamme embellit le contour du bois où sourdement court la sève embaumée. Ô nuit, forêt sans bord, lune, splendeur aimée. Longtemps j'ai cru, troublé par un ancien amour, que votre paix sereine adoucit le retour. Ces vieilles douleurs à l'âme mal fermée. Vous êtes la nature impassible qui naît, meurt et revit sans nous parler, que seul connaît l'œil qui sait les anneaux mystérieux des chaînes. En vain vous paraissiez m'entendre, vous mentez. Ô nuit que rien n'émeut, abri morne des chaînes, lieu nos rayons muets froidement argentés. Le long cours, avant la mort fatale de ce qu'on ne sait pas, je tends vers l'inconnu les forces de mon âme. Je voudrais secouer mes ailes, et je pâme, rencontrer partout l'ombre devant mes pas. Ces étoiles où vont les rêves d'ici-bas, ne peuvent point m'ouvrir le secret de leur flamme, ni l'éther infini que mon désir réclame, vaincre ma pesanteur et soulever mes bras. Ici, t'entends la mer qui menace et qui gronde, droit devant moi, j'allais chercher un nouveau monde. Lorsque, l'œil meurtri, j'en aurais fait le tour, l'immuable circuit qui mesure l'espace ramènerait mon œil avide au même jour, inflexible et marquant l'ombre à la même place. Les vagues, vous êtes la beauté, vers la pure ironie, c'est de vous que naquit Vénus au temps des dieux, et vous avez formé son corps victorieux, de votre onde immobile à la lumière unie. C'est vous, près des vaisseaux, qui faisiez l'harmonie, des sirènes charmant les Grecs mélodieux, et reflétiez l'effroi des grands temples pieux, du sunium au bois sacré de l'Ausonie. Bien que l'âge ait passé des vieux myrtes charmants, et qu'au sein de vos flots soulevés ou dormants, la raison ait tué la chimère sacrée. Au fond de votre abîme impénétrable et bleu, l'âme malgré soi cherche et regarde attirée, si dans cet autre ciel on ne verrait pas Dieu.